Tahi anō Te Matatini 2015 ka hiki, engari kua tīmata kē ētahi rohe ki te whakarite mō ā rātou whakataetae ā-rohe e kainamu mai nei. Mō te wā tuatahi i te hītori o te whakataetae ā-rohe o Ahitereiria, ka tū tā rātou pakanga ki roto i te urupū. Hei tā ētahi, kāre te urupū i te wāhi a te wāhi me ngā kāri i te urupū, te wāhi me ngā ratonga hei whakatutuki i ngā wawata mō te whakataetae ā-rohe. Engari hei tā ētahi anō, ka riro he au heke e hoa mā e kore e hoki anō ki tōna mātāpuna. Anei rā a Anzac Pikia. Hoki atu ki te pō, kua manawa mai tawhiti ki te urupū. Kua hoki atu a Manawa Mai Tawhiti ki te urupū, whai muri mai i tā rātou tūnga ki Te Matatini. He whakarite mō te whakataetae ā-rohe o Ahitereiria hei tērā tau, ā, ko te urupū tonu te rohe manaaki. Nau mai haramai ngā kapa huri noa i te whenua moemoeā. Kei te whakaritea tonu he rōpū whakahaere, ko te kaumātua nei te māngai mō ngā kapa haka o te urupū. Nui ngā whakaaro pānekene te harikoa te ngākau, ā, mō mātou te nuinga i noho mai nei ki konei. Pai tērā ki a mātou, engari me noho mātou ki te kōmiti e whakahaere ana i ngā mahi. E ai ki ētehi he whakaaro pai te manaaki i te whakataetae haka ā-rohe o Ahitereiria ki te urupū nei, engari anō ngā whakaaro o ētehi atu. Hei tā rātou kāre anō te takiwā nei kia rite noa. Kei te waimarie, kei te tautoko engari he nui ngā mahi me oti i mua i te whakatūtanga i te whakataetae i konei. Ahakoa te uaua te mahi, hei te pai ma te, ma te ātaahua tēnā ka whakatike, ka whakatika, nē. Koinei te wā tuatahi kua riro i te urupū te whakataetae ā-rohe, te nuinga o ngā taiopenga kua tū ki te rāwhiti o Ahitereiria. I tērā tau i utu a Manawa Mai Tawhiti i te 60,000 tāra kia tae atu ki te whakataetae ā-rohe i tū ki Poihākena. Tēnei wā ka taea e rātou te tino rongo i te uauatanga kua utaina ki runga i a mātou. Ki tōku nei wairua. Me kī anō hoki ka taea e mātou te hunga e noho nei ki te urupū Te manaaki i a tātou Ngāi Māori e noho mai ki Moemoea nei, me te kī atu ki a rātou, oh, he ātaahua tēnei rohe anō hoki a Te Urupū. Ko te mātou wawata hei whakangāwari mō rātou, hei rapa nei he wāhi noho kei kore e tū maha te pūtea mō rātou. I tēnei wā, kāore anō he rā kia tino whakatūturutia mō te whakataetae ā-rohe. Heoi te āhua nei, kei te rite noa atu rātou, ahakoa te aha. Anzac Pikia Te Karere, Te Urupū.